Croeso chi yma unwaith eto I lôn ffrwd. Mae yna benblwydd arall yn yr eglwys heddiw, felly gwawr, benblwydd hapus I ti. Gobeithio gyda ddiwrnod da a ffaid a gwneud gormod. Wrthnos yma, dwi mewn cynhadledd sydd fel arfer yn cael ei chynnal yng Ngwlad Pwyl, ond eleni mae'n digwydd ar y we. Mi oedd hynny'n golygu bron 10 awr o flaen y sgrin ddoe a mae'n digon I godi gyr pen ar unrhyw un mewn gwirionedd. Ond mae'n dda fod yn rhan o'r gynhadledd yma. Mae'r amrywiaeth o bobl sydd yno o laweroedd o wledydd ar draws y byd yn ei gwneud hi'n ddiddorol a gwerthfawr. A ddoe mi ddefnyddiodd un o'r siaradwyr ddarlun sydd I gafel yna I, darlun am wreiddiau. Peter Mead oedd y siaradwr, ac oedd o'n trio egluro I ni ogoniant yn harglwydd ni yn y llythyr at yr Hebreaid. Rwan, tydw I ddim yn bensaer, a dwi rioed I gwneud unrhyw gwrs mewn pensaerniaeth. Ond fe o'n I, os ydych chi am adeiladu neu codi rhywbeth tal, rhaid i'r sylfaen fod yn ddwfn yn y ddaear. Mae'n wir pen fyddwch chi'n codi skyscraper, neu falle'n rhoi polen I ddal ffens I fyny. Rhaid I sylfaen y skyscraper fynd yn ddwfn i'r ddaear mwyn I gwneud hi'n sefydlog, a rhaid I fôn y polen ffens fod yn ddigon dwfn fel na fydd yn disgyn drosodd, oherwydd pwysau'r ffens neu pan ddaw gwynt mawr. A roedd Peter ddoe oedd yn sôn am pan ath o I Ganada, ac oedd wedi mynd I weld y Giant Redwoods, coed mwy ar ddaear. Yn wir maen nhw fel petai nhw'n crafu'r awyr wrth I chi sefyll o dan nhw ag edrych I fyny. Maen nhw'n gallu tyfu dros 300 troedfedd o daldra, a mae'r hynaf ohonyn nhw maen nhw'n meddwl dros 2,000 o flynyddoedd I hoedran. Skyscrapers, byd y coed a'r planhigion go iawn ynde. Ac wrth edrych arnyn nhw, meddyliodd Peter, wel, rhaid bod gwreiddiau rhain yn mynd yn ddwfn iawn i'r ddaear gan I bod yn gorfod gwrthsefyll stormydd a gwyntoedd enbyd ar adegau. Ond mawr syndod, fe ddweud wrtho fod y gwreiddiau yn eithaf bas. Ond be oedd y gwreiddiau yma'n gwneud oedd yn hytrach na mynd I lawr yn ddwfn i'r ddaear, oedd o'n estyn allan, at wreiddiau'r coed agosaf. Ac yr hyn oedd yn digwydd oedd bod gwreiddiau y coed yn clymu efo'i gilydd fel petai, a roedd y coed yn dal I gilydd I fyny, yn wyneb pob storm. Rwan, gwreiddiau dwfn neu gwreiddiau bas yn estyn allan. Mae'r Cristion angen y ddau fath o wreiddyn neu sylfaen. Mae angen yn gwreiddio'n ddwfn yng nghariad a thrigaredd Iesu Grist. A mae hynny'n dod trwy gyfuniad o wybodaeth a phrofiad. Gwybodaeth sydd ar gael yn y Beibl. Mi ddydodd Iesu rydych yn chwilio ar ysglythyrau oherwydd y tybio rydych fod eich fywyd tragweddol yn ddyn nhw. Ond tystiolaethau amdana fi y mae'r rhain. Mae'r sawl gyntaf yn gyfarwyddyd doeth iawn. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus nac yn ymdroi I hyd ffordd pechaduriad nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr. Ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Ac gwrandwch, y mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor a'i ddeilen heb fod yn gwywa. Da ni cael gwybodaeth am yr arglwydd Iesu Grist wrth I ni fyfyrio yn y Gair. Ond tydi gwybodaeth o'r Beibl ddim yn ddigon. Rhaid hefyd cael cwmni'r gwaredwr wrth I ni wynebu bywyd yn ei holl amrywiaeth. Pan oedd Iesu'n siarad wrth Pedr, ddari o ddim deud dos I wneud cwrs mewn diwynyddiaeth. Be ddydodd oedd canlyn fi. Ac wrth ddilyn Iesu'n ngoleuni'r ysgrythyr, mi fyddwn ni yng nghanol bywyd yn magu gwreiddiau dwfn. Ond, da ni angen y math arall o wreiddyn hefyd. Y gwreiddyn sydd yn ymestyn allan at yn cyd Gristnogion. A'n bywyd ni yn cael ei clymu rywsut efo nhw. Da ni gyd yn gwybod rhywbeth am unigrwydd yn y cyfnod yma o ynysu sydd wedi digwydd dros y misoedd diwetha. Da ni wedi methu cyfarfod ffrindiau, methu gweld teulu ac yn y blaen. Cwestiwn wir bod pawb yn teimlo'r golled yma I ryw raddau. Yn sicr,
Mae'r Beibl yn dweud fod y Cristion angen cymdeithas Cristnogion eraill. A wedyn, pan bydd un yn wynebu stormydd bywyd, bydd ei gyd Cristnogion yn gallu closio o'i cwmpas i'w gynorthwyo, i lechu rhag y storm. A dyw'n gorchymyn i ni fod mewn cymdeithas efo'n brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist. Trwy drygaredd, mae technoleg wedi caniatáu ni fedru cadw rhyw fath o gysylltiad. Da ni gyd wedi dod yn experts on YouTube a Zoom a Facebook a WhatsApp ac yn y blaen. Ond mae eisiau mwy na hynny mewn gwirionedd yn does. Mor braf iddi pan fyddwn ni'n cael dod at ein gilydd yn llythrenol, i annog yn gilydd, i galonogyn gilydd, ac addoli Duw fel corff o bobl sydd wedi derbyn i drygaredd. Rhywun arall fe sy'n siarad efo fo ddoe, mae'r cyfle'n dod i ni gael mentora a helpu'n gilydd. Ac o'n i wedi cael cais i siarad efo gweinidog o Facedonia, Nicola di enw fo. A ddeufis yn ôl, fe gafodd ei wraig gwybod i bod hi'n dioddau o gancr difrifol. A oedd cwestiynau mawr yn codi. Be sy'n mynd i ddigwydd i weinidogaeth o, ac yn wir i'w thystiolaeth hi a'r gwaith roedd hi'n gwneud yn yr eglwys. Sut fydde fo'n gymod pe na byddai wraig o'n dod trwy hyn? Beth am ei merch 15 oed sydd mor sicr bod Duw mynd i iachau i mham, ond os na fydd yr iachad yn dod, wel, be fydd yn digwydd i ffydd honno? A gymaint o galondid i Nicola oedd yr eglwys mae o'n rhan ohoni. Oedd o'n wedi dod at ei gilydd i'w amgylchu nhw mewn cariad a cynnal cyfarfodydd gweddi arbennig dros y net a phob math o gymorth yn dod a fy'n yn gallu addo byddwn ni'n hefyd fan yma yng Nghymru yn gweddio dros nhw fel teulu. Chi'n gweld, mae perthyn i'n gilydd yng Nghrist yn rhywbeth sydd mor werthfawr i'n cynnal ni yng nghanol stormydd bywyd a stormydd hyd yn oed mor enbyd ac yma Nicola, Annette a Giselle yn ei wynebu. Felly, dyn ni angen y ddau fath o wreiddyn y dydyn ni, pob un ohono ni. Gwreiddiau dwfn yng Nghrist, y Crist sydd ei hunan yn eiriol trosto ni, a gwreiddiau yn ymestyn allan at yn cyd Gristnogion. A pa gawn ni'r rhain yna fel y Giant Redwoods yng Nghanada, mi fedrwn ni sefyll yn y storm mewn dydd o adfyd neu dydd o bryder. Adwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n byw mewn byd lle mae stormydd yn gallu dod a'n traws ni. Ond da ni eisiau gallu bod yng nghanol hyn i gyd yn debyg i'r prenau wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd. Da ni eisiau gwybod sut i sefyll, sut i fod yn dystion i dy drygaredd a dy ras di. Felly rhoi ni'r gwreiddiau dwfn yma yn Iesu Grist, yr un ddoth a wynebu'r storm fwyaf ar y groes drosto ni. Os gwelid i fod yn dda, nid i'n helpu ni garu ein gilydd, fel yn bod ni'n gallu cynnal a gofalu am yn gilydd, yng nghanol pob dydd o adfyd. Amen. Dan eich bendith.